Kua pare te tuara o Tākuta Pita Sharples ki ngā tauira Māori e ako ana ki roto i ngā kura auraki. Koinei te whakatau a Kelvin Davis, māngai take mātauranga mō te Rōpū Reipa. Hei tāna i whakapau kaha te Minita Tuarua i ngā take mātauranga a Pita Sharples kia whakamātautauria ngā paerewa mātauranga hou ki roto i ngā kura kaupapa. Ahakoa ko te nuinga o ngā tauira Māori kei rō kura auraki kē e Ki ako tāku ana. whakaaro te mea tika ko tēnā, kia waiho ngā tamariki Māori, ā, i te mea ehara tika ana kia whakamātautauhia ngā taumata ako ki runga i ngā tamariki katoa, engari mō Pita Sharples ki te whakaae mō ngā, mō ngā taumata ako kia whakamātautauhia ki runga i ngā tamariki Māori kei roto i ngā kura auraki kei te hē tēnā. E ai ki a Tākuta Pita Sharples e aroha ana ia ki ngā ākonga kura katoa, ehara ko ngā ākonga kura kaupapa noa iho. Engari ko tōna ngākau whakaute matua ki te tiaki i ngā kura kaupapa Māori.